Mawabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV muli ndine Chisomo Chihana kwa kuyamba nayi mitu yake. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre lakana zimene mtsogoleri wakale wa dziko lino apita Mutharika amafuna kuti bwaloli lichotse chiletso chimene bungwe la Anti-Corruption Bureau lidayika kuti asagwiritse ntchito ma akaunti awo aku banki. Nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yati pasakhale mantha pakati pa anthu mdziko muno pa ndondomeko yofuna kupereka katemera wa nthenda ya COVID-19. Ndipo bungwe la Civil Society Education Coalition lapereka masiku 7 ku khonsolo ya sukulu za ukachenjede mdziko muno kuti libwenze ganizo lake loyimitsa ndondomeko yolekanitsa sukulu zomwe zili pansi pake. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tatiyeni tikhale limodzi. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre lakana zimene mtsogoleri wakale wa dziko lino apita Mutharika amafuna kuti bwaloli lichotse chiletso chimene bungwe la Anti-Corruption Bureau lidayika kuti asagwiritse ntchito ma akaunti awo aku banki. Bwaloli kudzera mwa ogamula milandu a Roland Mvondola lati lakana izi chifukwa chakuti pa nthawi imene Mutharika ankapempha izi panalibe chiletso chakuti asagwiritse ntchito ma akaunti popeza chidali chitatha mphamvu. Kwa pakali pano Mutharika sangatenge ndalama zawo zimene zili ku mabanki a Standard komanso National maninga ndiye kuti bungwe la ACB lidakaonjezera nthawi imene chiletso chakuti mtsogoleri wakaleyu akuyenera kusagwiritsa ntchito makauntiwa ayiwonjezera. Chaka chatha Mutharika adatengera bungwe la ACB ku bwalo la milandu kamba kakuyimitsidwa kuti asamagwiritse ntchito makauntiwa. Nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yati pasakhale mantha pakati pa anthu mdziko muno pa ndondomeko yofuna kupereka katemera wa COVID-19 amene abwere mdziko muno. Achiponda ati boma komanso magulu osiyanasiyana kuphatikizapo bungwe la COVAX akuchita kauniuni kuti apeze katemera oyenera kwa anthu a mdziko muno. Iwo ayankhula izi pomwe amadziwitsa Malawi za mmene matendawa akuyendera mdziko muno. Ndunayi ati boma silidzakakamiza anthu popereka katemerayo. Achiponda akufotokoza zambiri. Koma choyamba funa ndatsimikizira Malawi kuti ife ngati akunduna tionetsetsa kuti katemera ameneyo amene adzabwere kuno adzakhale katemera oyenekera, katemera amene adzateteze Malawi osati kuononga moyo wa Malawi. Tukamba pano tili ndi gulu mmene muli anthu akadaulo, muli ma researchers, muli madokotala mmenemu aku College of Medicine osiyana plasiso amabungwe akunja amene onsewo ntchito yawo ndiyo aone kuti ma vaccine amenewa sikisi amenewa ali kunjaku kodi ofunika ku Malawi kuno ndi utiyo. Chifama vaccine onsewa ngosiyana, masungidwe yake ngosiyana, ena amafuna zozizira kwambiri zimene zoti mwina kuno ku Malawi sitingakwanitse. Ena amafuna uzizirako pang'ono mwina muchatimachitira ndi akatemera onse amene timakhala tupereka ku Malawi kuno makamaka anathu timasunga pa ma degrees koma opererera kuti mafriji athu timatha kusunga. Izi zimene tifuna kuti atifufuzire. Bungwe la Civil Society Education Coalition lapereka masiku 7 ku khonsolo ya sukulu za ukachenjede mdziko muno kuti libwenze ganizo lake loyimitsa ndondomeko yolekanitsa sukulu zomwe zili pansi pake. Mkulu wa bungweli a Benedicto Kondowe wati khonsoloyi ilibe mphamvu zoposa nyumba ya malamulo imene idavomereza lamulo lolekanitsa sukuluzi. Tikupempha kanso kuti isinthe maganizo awo chifukwa ndi maganizo amene sangatipitise chisogolo. Komano ngati akanso akukhazikikabe pa decision yawo, tikupempha a president komanso anduna kuti nkhani imeneyi ayiyang'ane chifukwa ndi nkhani yonena kuti tikapanda kusamala yitha kulowesa chipwirikiti. Chifukwa tikumbukire kuti ripoti imene timanena ija ya task force yosogozedwa ndi Dr. Magwira, ma colleges onse adanenesa ndithu kuti iwowo ali wokonzeka kuti akhale ma universities pawoka. And kuyambira nthawi imeneyo mpaka panopo akhala kukonzekera.
ndiye nkhani imeneyi tikapanda kuyendesa bwino kukhala ziwawa, kukhala strike amene sangatithandizire powonesesa kuti mauniversity zathu akupita chitsogolo. Ndiye tikufuna president alowerere msangamsanga ayang'ane nkhani imeneyi akambirane ndi council kuti tione kuti kodi tingapite bwanji pasogolo. Alimbani Nsapato amene ndi mkulu wa bungwe la Educans ati ganizo lolekanitsa sukulu linali logwirizana ndi magulu ena, choncho konsuloyi ilibe mphamvu yochita ganizo palokha. Review imeneyo sithandiza chifukwa chakuti process imene yachitika kuti tisafike mpaka parliament kuvomereza kuti unima ichitidwe delink inachitanso involve anthu osiyanasiyana amu university akuma NGO ndiyena nde maganizo anthu amenewa anayima poti pakufunika kuchita delink. Ndiye review imene ingokhala yongotayisa nthawi, yongotayisa ndalama chifukwa maganizo a anthu akuziwidwa kale. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lati likumalizitsa kafukufuku wake wokhudza mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation Aubrey Sumbuleta amene akumuganizira kuti ankachitira ena maogwira ntchito ku bungweli nkhanza zogonana. Sumbuleta mwezi wa Oktoba chaka chatha adawapiritsa kutchuthi chokakamiza kamba nkhaniyi. Mlembi mkulu wa bungweli Habiba Osman adatinso imfa ya wapampando wa bungweli Patrick Sempere sisokoneza kafukufuku pa nkhaniyi ndipo kuti pangotsa anthu ochepa chabe kuti ayikire umboni pa nkhaniyi. Isaac Salima anayankhula ndi Osman. Nkhani yokhudza Sumbuleta ndiyoti tafika chakumapeto koma panali zinthu ziwiri zitatu zomwe timenera kuchita makamaka kupeza maumboni ena kuti nkhani timalizitse kwenikweni. Ndi mmene timati timalizitse nkhaniyo anthu amene amenera kupereka maumboni sanali pafupi, sanapezeke. Komano panopa ndizoti tikuyenera kuti tikumane nawo komanso ndi mmene kwapangikidwa za nkhani za COVID panali povuta kuti tipange meeting oti tikumane ndi anthu physically. Ndiye timayesetsa kupeza njira zina zoti kuti tingalandire maumboni umenewo bwanji. Ndiye kodi zimenezozo zachitika nkupezekanso kuti tataya chair athu pakadali pano tayimitsa kaye mwina kwa mphindi 10 masiku 10 kuti tione kuti tipanga bwanji. Ifeso mkati muno ngati aku Malawi Human Rights Commission tikuyeneranso kupezanso njira yoti tingapange communicate bwanji chifukwa panopatisibe kaye chair. Ayi sikungasokoneze chifukwa musaiwale kuti commission imakhala ndi ma commissioners ena ndiye paliso ena otsogolera commission imu sikuti zingasokonezeke kafukufuku amene ndiponso kafukufuku amene iyo poti alikali kupita kumapeto. Anthu ena aulumali apempha boma komanso mabungwe kuti athandize anthu amene ali ndi ulumali osiyanasiyana ndi katundu odzitetezera ku nthenda ya COVID-19 pamene dziko lino likulimbana ndi mliriwo. Membala wa bungwe la Fedoma Asiston Kamanga wati anthu olumala akusoweka uthenga wa COVID-19 kuonjezera pa mavuto a zipangizo zodzitetezera. Samkanimira ali ndi zambiri. Membala wa Fedoma yemwenso ndi mmodzi mwa akuluakulu a Mzuzu Disability Forum Asiston Kamanga anati anthu olumala ali pa chiopsezo chotenga chirombo ka corona kamba kuti boma komanso mabungwe samapatsa zotetezera ku matendawa komanso zambiri zokhudza nthendayi. Akamanga anena kuti ophunzira msukulu osiyanasiyana ndi omwenso ali pa chiopsezo kwambiri cha matendawa. Munthu amene ali ndi ulumali nthawi zambiri amakhala pa chipinjo chosiyanasiyana chifukwa cha ulumali wake mwina sangathe kugwira ntchito zina ndi zina. Pachifukwa ichi ndiye kuti even mask imene sangagule, even soap imene even bucket sangagule. Mkulu wa zamaphunziro ana olumala mchigawo cha kumpoto Nathaniel Shawa anagwiza ndi Akamanga koma anena kuti boma likuyesetsa kuona kuti ana omwe ndi ulumali akupeza maphunziro abwino mdziko muno. Sitinafikire malo onse pali zifukwa zake zimene zimapangisa zimenezo. Pamakhala ena amabwera poyera ndi mwanayo kaya ndi munthu amene ali ndi ulumali kunena kuti ndithandizeni anzanga. Koma pamakhala gawo lina ena amabisa. Pakatali pano bungwe la Save by the Ball lapereka mabuku kwa ana ophunzira omwe amavutika ndi kuona omwe ali mauthenga okhudza mliri wa COVID-19 ku sukulu ya sekondari ya Mzuzu Government.
a Owen Mfune ndi mkulu wa bungwe la Save by the Ball. Titokafikira kugwirizana sopano ndi andani Mr. Shaw ako education ako visually impaired kuti atipase the right information kuti amene akufunikira dithandizolo tikafikire. Mabuku omwe adalembedwa mchiyankhulo cha anthu omwe amafunika ndi kuona anapanga ndi bungwe lomwe la boma la Campaign for Health Education, Sanitation and Hygiene KAHESH. Mkulu wa KAHESH Magdalena Galuwa anati adaganiza zopanga mabukuwa ataona kuna kuti mwa anthu olumala 100 aliwonse 44 ndi omwe ali ndi ulumali ovutika kuona. Tinachiona kuti ndi chabwino kuti tigwizana ndi boma kuti tipange buku limene lingamagwiritsidwe ntchito ndi anzathu amene ali osaona pothandiza kupereka mauthenga a COVID-19 kuti tichepetse kufala kwa nthenda imeneyi. Malingana ndi KAHESH mdziko la Malawi muli ndi anthu omwe ali ndi ulumali okwana 2.2 miliyoni. Apolisi mdziko muno akupitirira kusalekerera anthu amene akunyozera kutsatira malamulo amene akhazikitsidwa opewa kufala kwa matenda a COVID-19. Mchigawo chakumpoto apolisiwa achenjeza iwo amene sakutsatira malamulo mwadala kuti lamulo ligwira ntchito pa iwo. Wachiwiri kwa ofalitsa nkhani za apolisi mchigawo chakumpoto a Morris Chapola wati iwo akhala akupitirira kugwiritsa mphamvu zoyenera pothana ndi anthu amene sakutsatira izi. Samkalimira ali ndi zambiri. Apolisi mchigawo chakumpoto ayamba ntchito yophunzitsa anthu kutsata malamulo opewera muliro wa COVID-19 ndipo akumayenda m'madera osiyanasiyana ku chigawo chakumpoto. Komano apolisiwa adandaula kuti ngakhale uthenga wa COVID-19 ukuwafikira anthu ena sakutsatabe malamulo omwe ayikidwa pofuna kupewa kufala kwa mliriwu. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi mchigawo chakumpoto a Morris Chapola anati ntchito ya polisi nkuonetsetsa kuti anthu akutsatira malamulo. Tinene kunena kuti malamulo a dziko lino amapereka mphamvu kwa polisi kunena kuti aonetsetse kuti anthu akutsatira malamulo. Malamulo ake ndi malamulo a dziko lino, malamulo amene amakhalapo pa nthawi imene pali zina zochitika kuphatikizapo ngati imene tikunena za malamulo amene okhudzana ndi COVID-19. Kotero kuti anthu amene sangatsatire malamulo amenewa ndiye kuti zikufunika kuti ife apolisi potenga ndi mphamvu zathu tionetsetsebe kuti amene akutsatira malamulo. Timanena kunena kuti ikafika nthawi ina kuti ena akunyalanyazabe ndiye kuti apolisi amagwiritsa ntchito mphamvu zimene zili malamulo kuti mpaka na iwo atsatire malamulo amene alipo. Pakadali pano apolisi kunzozo ayamba kumathamangitsa anthu omwe akumapezeka m'misika komanso kumalo omwe lamowa nthawi yomwe boma layika ikadutsa. Pofika lachinayi anthu okwana 1198 ndi omwe anapezeka ndi kachilombo ka corona ndipo anthu 43 ndi omwe amwalira. Muwonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno Nkhani Mawa Times TTV. Tibweranso zikamvutha izi. Mark Steel Malawi Limited. Takulandilaninso kupitirira nkhani zathu. Nthambi yoona zapansewu yalengeza kuti kuyambira lero yatsitsa ndi 60% msonkho wa premium kwa galimoto zonyamula anthu. Mkulu wa nthambiyi a Fergus Gondwe wanena izi dzulo pa msonkhano wa atolankhani umene unduna wa zamtengatenga udachititsa mu mzinda wa Lilongwe. Iwati achita izi malinga ndi kuchepetsa kwa chiwerengero cha anthu amene galimotozi zikuyenera kumanyamula malinga ndi mliri wa COVID-19. Izi zikuyembekezeka kuchepetsa mkwiyo umene eni minibasi akhala ali nawo malinga ndi kuchepetsa kwa chiwerengero cha anthu chimene akuyenera
kumanyamula kufika pa awiri pa mpando kuchoka pa anthu atatu. Zambiri mripoti ili. Achiona ati makampani a insurance mdziko muno aganiza zotsitsa kuchuluka kwa ndalama zomwe eni galimoto amapereka pokhomera insurance monga njira imodzi yothandizira kuchepetsa mavuto omwe eni galimoto komanso okwera akumana nawo kamba ka nthenda ya COVID-19. Pakachitika ngozi nkupezeka kuti galimoto yoti imene akunyamula anthu 10 ndiye taisisa kuti zinyamula anthu 6 koma yapeza kuti anyamulaso anthu 10. Ife tikunena kuti ifeyo anthu 10 wakavulala ife insurance tingolipira anthu 6 mene munthu yo anatani analipirira malingana ni meti na chargera premium yathu kusonyeza kuti anthu 4 osalawo akuyenera kulipiridwa ndi ainaka minibus kapena driver. Ndipo mawawa agondwe anati kutsitsaku kwabwera pambuyo pa zokambirana zomwe zakhala zikuchitika pakati pa unduna ona zapansewu komanso makampani a insurance. Boma litamva vuto limene linaona kuti nchoyenera kuti lichitengechi Insurance Association of Malawi kuti amvese vuto limene lilipo ndi kuyesa kuthandiza. Kuzera muzokambirana zimene tinali nazo ndi kukhuzana ndi madera ambiri kapena ma departments ambiri a boma kuphatikizapo Ministry of Justice, tinavomerezana kuti inde ma premiums atsike kufika pa kuti azichajidwa pa anthu 60% amene akunyamulidwa. Ndipo apampando wa bungwe la eni maminibus mdziko muno Felix Mbonekera anati bungwe likambirana ndi onse omwe ndi maminibus poonetsetsa kuti akutsatira mfundo zomwe zidakhazikitsidwa popewa kufala kwa nthenda ya COVID-19. Mtsogoleri wa dziko lino atalengeza kuti dziko lino silingalimbane ndi nthenda ya COVID-19 payokha. Bungwe la Institute of Marketing in Malawi IMM mogwirizana ndi Galaxy Pharmaceuticals apereka katundu odzitetezera ku nthenda ya COVID-19 okwana 1.1 million kwacha ku chipatala cha Queen Elizabeth. Thandizoli likubwera pamene dziko lino likuchepekedwa pa katundu olimbana ndi nthenda ya COVID-19 kamba kakuchuluka kwa anthu opezeka ndi matendawa. Zambiri mulipoti ili kuchokera kwa Justin Mkwewu. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera analengeza kuti dziko la Malawi silingalimbane ndi nthenda ya COVID-19 palokha. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la IMM a George Thompson anati apereka thandizoli kamba kuti akumvetsetsa kuti pakufunikadi kugwirana manja polimbana ndi nthendayi. Mmodzi mwa akuluakulu ku Galaxy Pharmaceuticals a Evans Chilambo akugwirizana ndi a Thompson. Ngati mbali imodzi yopereka ku dziko lathu ifeyo a Galaxy Pharmaceuticals and Surgical Limited tinakambirana ndi anzathu aku Institute of Marketing Malawi kuti tithandizepo makamaka pa anzathu amene amakhala kutsogolo kuthandiza anthu odwala matendawa kapena kuteteza kuti anthu ena asadwale ku matenda ya COVID-19. Mmodzi mwa akuluakulu pa chipatala cha Queen Elizabeth akondwani chisi anati amalandira anthu a nthendayi tsiku ndi tsiku. Iwo anaonjezera kuti kotero thandizoli lithandiza ogwira ntchito pa chipatalachi kuti aziteteze. Ndifothokoza kwambiri kwa anzathu a Institute of Marketing Malawi komanso a Galaxy Pharmaceuticals chifukwa cha thandizo limene atipatsa. Thandizo labwera pa nthawi yake pamene tonse monga tikudziwa tikulimbana ndi muliri umene wa COVID-19. So zinthu zimene zizi ndizofunikira kwambiri kuti iwo amene akugwira ntchito mchipatala ayenera kuti azivale pa nthawi imene akuthandiza mapatient komanso kuti iwonso adziteteze iwo eni ku matenda amenewo. Katundu amene waperekedwa ndi monga mikanjo yovala anthu achipatala, maglovesi komanso ma apron. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre lakana zimene mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika amafuna kuti bwaloli lichotse chiletso chimene bungwe la Anti-Corruption Bureau lidayika kuti asagwiritse ntchito ma akaunti awo ku banki. Nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yati pasakhale mantha pakati pa anthu mdziko muno pa ndondomeko yofuna kupereka katemera wa nthenda ya COVID-19. Ndipo bungwe la Civil Society Education Coalition lapereka masiku 7 ku konsolo ya sukulu ya ukachenjede mdziko muno kuti libwenze ganizo lake loyimitsa ndondomeko yolekanitsa sukulu zomwe zili pansi pake.
kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamask nthawi zonse kuti mudziteteze ku COVID-19. Ndine Chisomo Chihana, mukhale ndi mawa opambana makoma nonse.